Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe na e dia di mas dushi di siman. Awe ta djabièrnè, 16 di januari. Pa nos ta un placer den nomber di Smith and Dollars Coffee di yama bo bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Xiomara, un felis mainta pa bo. Felis mainta. Contento di ta hunto cu bo otra vez. Ami ta contento di ta cu bosonan, cu Ivan, cu bosonan tur. Cu lanta awe nos tur a bisa Papa Dios danki p'e dia bunita di awe cu nos a lanta. Esey ke men cu abo tambe cu a lanta bisa Papa Dios danki. Ba cumpli aña, bis'ele extra danki pasobra ta un otro ciclo mas di bo bida y naturalmente cada dia cu bo ta lanta ta e prome regalo di bida cu bo ta haya. Ban haci bon uso di dje awe. Sigur sigur mi kier a bisa kinan si mi papa tabata na bida awe, den felis memoria, den shelo, awe ta di fiesta, el a cumpli un 95 aña. Pabien papa. Papa ta den shelo, ta cuidando bo. Exactamente. Sin mucho mas, nos ta fin di siman atrobe, un gran fin di siman cu diferente actividadnan atrobe di e temporada di carnaval. Ayer anochi ta tin tiramento di lot, segun mi pa loke ta bira Caiso. Mi a keda di haña informashon, pero esei lo ta drentando den un momento of otro pa nos tin kon e sekuensia aki ta pinta. Claro. I mas? Naturalmente tin tumba tambe, no? Tumba, festival di tumba. Anto tumba ta bai tur den all in one. Dus infantil, huvenil ta kaba kuné, saka e premionan, resultado, bai ku grandi. Ke men esei tambe ta un kambio ku nan a bin kuné. I na su lugá, manera wak nan ta skucha. Esei mi ta gusta ora ku ta duna kritika konstruktivo, ku nos ta bisa ora bo ta hasi aktividat pa mucha, e mester kaba tempran. Bo no por laga e muchanan keda wara anto bo ta saka tur e ganador na final. No. Adulto si, ounke ta fin di siman, pero esei no kier men, Ivonne, ku bo tin ku laga e mucha keda Despues di su ora lantá. Muchanan ta cansa tanto ora asina. Ke mi haya great ku nan a bisa nan ta hasi infantil huvenil, saca resultado, laga muchanan bai cas, bai drumi, anto despues ta sigui ku adulto. Muchanan ku keda aden naturalmente ta keda na responsabilidad di cada mayor. I tin parada di fantasia tambe. Esei tambe e parada di blas ku nos ta konosé antes, awor ta yama Parada di fantasia pasobra no ta permiti usa blas. Nos tur sa ku esaki ta masha malo mes pa medio ambiente, pero nos no mester lubida pasobra ta fantasia, esei ke men ke strootjes ku tur e koni tampoko no ta malo pa medio ambiente, nan ta mes malo pasobra at the end bientu tur kos ta hiba tur kos den laman. Esei atrobe ta e problema ku nos ta konfrontá. Pero aña pasá ta tin un par di issues ke koni ku strootjes kuminsa kuantu kos ta keda atras, pero Manera nos tur sa, Serlimar tambe di su banda ta hasi su best pa manera paradanan pasa, nan ta hasi clean up. Pero nos tambe por hasi, Ivan. Claro. Nos cu bay, e mayornan cu bay, e muchanan cu bay, bo ta siña nan, bo ta bin cu tur e cone cu bo a bin cune, bo ta bay cune. Bo ta bin cu un saco di sushi, of bo ta cana cu un container, bo ta tira e cone sushi aden. No laga e sushinan tira. Exactamente. Corda cu tur esunnan cu ta bin atras, e hendenan di Serlimar, cu tur respet pa nan tambe, nan tambe ta hende. I nan ta traha duro, no? Pasobra ku m'a bin mi ta tira, ba bin kuné for e kas no? Bai kuné. Pone den un sako bai kuné bèk. Òf hasié nèchi pone tur kaminda huntu. Klaro. Organisá i e ta bai. Marele lag'é bon no ke tur kos ta bai spart pa aki pa aya. I otro kos hopi importante Iván ku semper mi ta trese dilanti ta ku ora ku nos tin aktividatnan asina ke pa mucha nan ta pa mucha. Adultonan por fabor. E ta un mahos mahos bista tambe Iván pa muchanan wak mayornan adultonan bebí. E ta un actividad pa mucha, bo ta suppose di bay laga e mucha gosa, wak p'e, proteh'é, cuid'é. Esey semper nos ta keda trece dilanti. E ya tur si ta hopi chikito, ta baby, nan ta bisa si, pero ta actividad pa mucha. Pero baby nunca ta bay enjoy carnaval. E mucha, cu ora bon, nan ta haya dies biaha mas calor y mas friu cu un adulto. Nan cuero ta hopi sensitive pa solo. Bo ta bay haya, bo ta bay haci mucha hopi mal, sin lubida e sonido tambe. No. Mi ta bistiere e founnan special pa sonido? Tampoco. Un baby no ta apto pa bai ningun actividad carnavalesco, ni di mucha. So sa mi no, pero e ta pa mucha. No. Nos a yegi trece koki dilanti cu varios fundacionnan pa nos muchanan ta keda bisa. Cinco aña bai ariba, si e mucha, by the way, esaki ta esun di mas importante ainda. Si e mucha gusta y e ke bai, ok. Si bo yu no ta gusta tampoco, Iván, bo no por fors'é. Pasobra e mucha no gusta por ta e solo, e no gusta e sonido duro, e no gusta, por ehempel, para, sinta cada rato. Nan ta cansa. Tin hopi hende, hopi Sí, aglomeracion di hende. tin mucha no ta gusta con aki, no fors'é, shona, no fors'é. Tin mas añanan cu bo por participa, bo por bai laga bo yu bira mas grandi. Y tambe si bo ta hib'é, Bo mester dunele, por ehempel, bai ku hopi awa. Ivan, awa ta esun di mas importante. Bo tin ku bai un un parasol unda mucha bon por lag'ele tanto ora largo den solo tampoco y usa proteccion solar. Esei nan ta consehonan ku nos por duna bo, naturalmente shen wowo riba e mucha, no descuida bo yu. Exactamente. Bon, sin mucho mas, nos ta kla pa cuminsa? Nos ta kla! Nos ta kla pa kuminsá i naturalmente aki rato nos nos invitadonan ta kuminsá drenta. Nos e kombersá ku diferente tópiko ku tin planeá pa e dia di awe. Sumamente interesante, maña hopi nice ku meneer Gomez ta bin bèk. Sí, abogado Gomez ta bin bèk pasobra entre otro awor aki hopi hende ainda no bista internashonal. Ayera por ehèmpel mi ta wak vários tele mi ta bisa notisianan na Merka pero tambe di Hulanda. Anto ainda e bista internacional ta riba Venezuela. E situacion Venezuela cu ainda hopi hende ta bisa pero dicon nan ta laga e señora akinan ainda cu ta chavistanan ainda na mando. Awel tur esey meneer Gomez a splica e pakico di esaki probablemente Trump ta wak e parti politico pero tambe kende nan tin e carteranan awor aki. Si bo kita e carteranan akinan di biaha pone otro señora akinan Machado e no ta bay Un dos tres asina kiko ora bo ku ainda a nan tin e militarnan ta kai bo einan i nan no kier mas konfrontashon nan no kier nan lanta e militarnan kontra nan. I Maria Machado a yega Kas Blanko ayera entrega su premio Nobel di Pas na Trump i esei ta awor ki naturalmente reakshon ta bini di parti di e henter e komishon di premio Nobel ku esei ta no ta aceptabel. E no, bo no por transferí ni duna ni regalá di ningun forma. E ta abo bo trabou rekonosé. Abo bo trabou, esei ta. Pero, Pero mi ta kere ku el a hasi el di un forma tambe pa dun'el danki di loke el a hasi, no? Pa por fin pone un, nos ta bisa e prome piedra, pasobra esaki ta un kaminda largo, pero abogado Gomez tin papia di dje, e prome piedra pa Venezuela su rekuperashon, ban usa e palabra aki, rekuperashon di Venezuela. Asina mes. Sin mucho mas, nos ta kla pa kontinuá ku e informashon di nos tempu pa e dia di awe. Nos tin un dushi tempu na kaminda. E dianan aki ta bai ta trankilo, solo, kalor, awa, masha tiki mes. Pero ban wak kiko ta e informashon di nos tempu pa e dia di awe i e fin di siman aki. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Pronóstiko di tempu ta keda un fenómeno impredesibel i por kambia entre produkshon i presentashon di e segmento aki. Salida di solo awe meinta tabata sinku minüt pasá di shete i e datonan registrá ta balido pa nos tempu lokal awe djabièrna, dieseis di yanüari. Bon bini na e siguiente pronóstiko di tempu pa awe i loke ta spera djasabra i diadomingo. Segun e datonan suministrá awe, lo ta un dia bastante nublá riba diferente nivel di nos atmósfera durante henter dia. Nos por tuma nota di esaki na e imágen di solo. E sensashon di kalor awe ta varia entre 29 pa 32 grado máksimo rònt di dos or di atardi. Biento for di direccion normal cu un forsa di biento entre duro pa hopi duro den rafaga awe entre 32 pa 49 kilometer pa ora. Durante dia no ta spera yobida di importancia. Sin embargo, tin un porcentahe maximo pawe di 8% chens pa un yobida parcial y ta varia na cierto area di nos isla. Pa loke t'e condicion maritimo, Ku e biento duro ku nos tin awe, e kosta nort, zuid i zuidwest di nos isla tin olanan di sinku a seis pia. Temperatura di lamá ta na 27 grado Celsius. Bahada di sol awe tardi seis or i 34 i esaki ta informashon te na e momento aki di nos tempu lokal pa awe nochi i ta balido te 12 or mei anochi. Pronóstiko pa awenochi, Biento ta sigui duru ku forsa di biento entre 30 pa 49 kilometer pa ora. Shelo lo no ta muchu kla. Nos lo tin e mesun kondishon ku nos tabatin den dia, nublá riba diferente nivel. No tin indikashon ku nos lo spera yobida, sinembargo e chèns pa yobida ta apenas 5% ku por presentá un yobida pasahero i ta varia di lokalidat. Na momento ku esaki pasa, aktividatnan den aire liber lo por keda strobá pa un rato kòrtiku. Ban tira un bista un rato riba e pronostico di tempo pa e djasabra y e diadomingo aki. Cu e informacion di tempo balido pa awe y fin di siman aki, nos ta desea bo un bon weekend den e proximo segmento di nos pronostico di tempo local. Bueno, mientras tanto mi ta sigui saborea mi dushi koffie aki. Nos kier a desea bo un feliz mainta. Esei tabata informacion di tempo pa awe y e fin di siman aki. Hopi dushi. Cu esaki tambe nos ta drenta den nos prome break comercial y nos ta bek cu bo djis aki rato cu mucho mas den nos mainta. Drinking and driving affects all ages and leaves families in pain. Don't drink and drive. A message from the government of Aruba. Y nos ta continua cu mucho mas den nos maita. No lubida cu riba YouTube bo por wak tur nos edicionnan. Si abo a falta un di nan of bo ke wak esaki mes bek, riba YouTube tambe bo por haya tur nos maintanan pa bo disfruta di nan. Nos ke invita abo tambe si bo mester di mi persona, di Ivan of di Alison, bo por haya nos na sinku ocho sinku un mil, semper pa ta parti di e show. Bo kier pa nos yuda bo ku un of otro entrevista, temanan aktual of bo ke duna nos sugerencianan, tur kos ta bon bini serka nos. Kora yama nos na sinku ocho sinku un mil e nan bo ta haya nos numbernan direct pa abo tambe por kontak nos. Pa awor aki ban den kushina rapidamente ku Jeffrey paso balanta awor aki bo di ta kiko mi ta kushina awe, kiko mi ta traha awe of Den nos repetishonnan di djasabra, bo ta pensa, Ke mi tin kushiná awe? Wèl, laga mi mustra bosonan lokual ku Jeffrey tin prepará pa bosonan. Platonan dushi, nan ta fásil pa traha, ingrediente ku bo ta haña tur kaminda, i atrobe rápido. Asina ta ban pa Jeffrey. Hey, feliz mainta, feliz mainta na nos mainta. Hey, Sumara conta, bo haya, boso tur bo haya, a mi brother Ivan tambe bo haya. Hey, awe no, awe, na mi kabi bisi mi hans, mi hans kuno che blauw aki nada. Awe nos tin un dushi kumina pa bo, e ta kol yena. Si, kol yena. Fácil. Ki bo ta hasi? Bo ta kohe bo kol. Asina kinan. Bo ta kòrta e parti abou di e kol, kaminda e parti duru ta, kaminda ta por pegá na e reis. Anto bo ta kòrt'é, anto bo ta pone herbe. Un dies minüt. Dies minüt asina kinan. Anto ta kla. Awor ki nos ta bai prepará e relleno di dje. Ya? Ban ku nos ta pone bai ku e reseta, bo tin mester di un kol herbí, ocho ons di karni mulá, dos kuchara di chopped garlic, dos mitá siboyo blanko he chop chikí, salo, black pepper, garlic powder, onion powder i paprika, dos cup di green onion chop, esei ta pa duna un tiki koló tambe i na final, un cup di keshi mozzarella, un cup di yonge kaas, un cup di American cheese, si, American cheese, pen spray pa nos spray nos baki, un baki aluminio, Worcestershire sauce. I ku nos ta kab'é ora ke sali, tira un bacon dressing riba dje. Uf, sabroso. Ban p'e. Nos ta tira di biaha, tira nos ocho ons, asina kinan. Oke, nos ta tira nos salo, garlic, den dje. Mooi e onion, boom, paprika, boom, black pepper, no por keda afó, e zwarte schap. Enton nos ta kumsa drei, nos ta kumsa mansé. Shomara, ey, bia pasa bo Shomara ta mansa, mansa un, un mansa na su casa, uf, tremendo. Ok, nos ta koi e dos cuchara di chopped garlic. Asina aki nan. Nos ta tira e siboyo. Boom. Den un rato bo ta traha un, un kos pa e promesa. Por den temporada di carnaval ke esaki ta net su kos. Como chiki asina. Enton bo ta kuminsa tira e keshinan. Nos ta tira e keshi promé, e yonge kas, nos ta tira e green cheese, e American cheese, sorry, green cheese. Oke bo sama wei, mi ke sa, mi ke sa ma bebe demasiado Coca-Cola. Bo ta kere? Alright. Nos ta tira e American cheese, tambe e raspa, den jelly. Asina ki nan mozzarella cheese tambe asina ki nan fácil netjes. Enton nos ta sigui ta sigui manse manse ora ku bo wak el a inkorporá kompleto asina ki nan Wak mi ta siña bo un kos di un par di minuto aki asina asina. Ma sinti mi tricep nan so. Vamos, sí, ma, ma echt sinti. All right. Wak. Asina ki nan. Asina bo wak kila bira mani un bala gaba. Kon stijf, si stijf, net. Oké. Bo ta koy bo planchi. Spray. Prepar'é. Pone un banda. Bo ta kohe Worcestershire sauce. Bo ta tira tambe un tiki den dje. Worcestershire sauce. Kora bon, no soya sauce, Worcestershire sauce. Pakiko mi ta us'é? E ta mas light i i su salo ta net suave. Ya, bo ta kami mansé ora. Asina kinan. Kla. Nos ta pone, nos ta kohe nos Kol. Juist. Anto nos ta kusa kita ne, wak. Bo ta gewoon kusa kite fe kurpa. Juist, wak. Bo ta kite asina, netjes. Bai poko poko, bon tin purá. Anke ta un un reseta purá, pero bo ta keda kla rápido kuné, no wòri bo. Ok, buska e otro. Nos ta bai bek. Den un rato, despues bo ta hinka den forno, anto a gozar se ha dicho. Mane ta bisa, mane ku nan ta bisa na spañol, a gozar se ha dicho. Ok, nos ta saka asina aki, nos saka un mas, saka un mas. Esaki ta cameramannan tambe na Tiraruba tambe, tambe hae puro. Kohe manan, kohe manan. Ok. Ban nos ta pone. Alright? Nos ta kohe promé. Kiko nos ta hasi si bo ta wak e parti aki di e kol e duro aki. Esaki nos ta kohe, nos ta bul'é afó un tiki. Esaki ta bai stroba bo. Ya, wak? Bakit'é, bum, tira i tira afó. Nos ta kohe esakinan, trae bala. Meskos ku ayaka. Por fin m'a e nomber korekto. Meskos ku ayaka. Ok. Ta kohe anto bo ta kumsa lora. Bo ta kumsa lora. Bo ta lora, wak. Kinan bo ta sera. Kinan bo ta sera. Wak. Boom. Nos tin e prome kla kaba. Wak un fásil den un rato bo ta hasié. Ban, un biaha mas. Nos ta kita e patras diki. Asina aki nan. Asina aki. Netjes. Anto nos ta kumsa lora. Nos ta kumsa lora, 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 lora. Seré. Ta mes koba ta seré ayak. Awor aki nan ta e e e e e blachi mata mester pa ka bin keda den dje. Ke nos ta kita patras trobe. Aki asina aki nan. E úniko kos ku ta bai tarda un tiki ta ora bo hinka den fòrnu. Pero ya, abo na kas bo ta pone bo topasio hunga, bo bo novela topasio, anto ya. Esun novela topasio ta komo di long time ago, long time ago e koke ta ayu, hopi tempu. Alright, nos ta ser'é. Juist, atrobe. Nos tin nos di tres kaba. Ok. Nos ta boli tira esun afó. Nos ta boli bin bek. Juist. Asina aki nos ta buska kaminda tabata duru, teki. Ta djena nos ta kumsa bek, lora, lora, lora. Sera abou, sera abou, pone, bum. Nos tin lugar pa dos mas ainda. Ok. Nos ta hinka esaki. Ora bo no bai yene demasiado tampoco pa mi sa ku no despues ku bo kabi purbe bo ta bisa no mi ke yene mas no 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 yene ègt rasonabel ku bo por kome sikiera kuatro bo bai yene kos bo ta kome dos so anto despues bo ta bisa ay mi bariga ta yen ta ke manda bo yu ok nos ta koy nos ta koy Un mas kinan. Aki, suave. Trata e kol suave pa e tambe ta trata bo suave. Aki. Netjes. Ate awo e kol ta rabia ku mi pasobra enke enke ate aki. Uno. Dos, e baki ta wanta net tres. Wel, nos ta bai ku mas no. Ok. Asina aki. Juist. Ok. Nos ta korta e parti duru. Wak asina aki nan tira afó. Boom. Asina aki nan. Bo por kere no, pero bo bisa ya nos ta kla kaba. Ya nos ta kla klaba. Nos ta lora, lora, lora. Sera manera yaka, sera manera yaka. Señoranan ku sa traha yaka sa ta kiko ta kiko mi ke mende. Ok. Ok, asina ki nan kòrt'é. Nos ta kohe e kari mulá ku e keshi. Mi buska e duru ta, mi duru tek tek. Kòrda semper buska e parti duru pa bo kumsa hink'é paden promé, ya. Esei ta hopi importante. Ok, anto nos ta bai pa e ultimo. Yee! Shomara, kòrda laga sa, Ivan, laga sa kon bo sa haya smak. Bo mesa. Esaki nan ta produto traha ku amor pa boso, shownan. Moral di nos mainta. Bo sa ku nos mainta semper ta duna bo un tremendo show. Alright, nos tene asina ki nan ta, bera? Awor ki kiko nos ta bai hasi? Nos ta kai Worcestershire sauce. Bash'é den dje, ariba dje. Nechi asina aki, oké? Alright. So ku un tiki keshi di jonge kaas. Un tiki keshi di jonge kaas asina. Un tiki di mozzarella. I no mester hopi, ta gewoon gewoon pa duna un glins. Mane un shine asina aki nan. Si bo kier bo no ta bo no ta pone no. Asina aki nan. So da un tiki Worcestershire sauce mas. I esaki ta bai forno pa 20 minuut. Awor nos bai saka nos kol for di forno. Skol yena. Akoki sona. Akoki. Esta dushi. Che no hace wega yu. Okay. Esta coge asina aki nan. Epa, wak oki. Pone. Sabroso. Pone. Nechi asina aki nan. Bo ta pone un banda. Sta limpia e tayon tiki. Juist. Netjes. Nos ta dal nos green onion riba dje. Asina aki. Nos ta pone nos saus di ranch. Saus ta abo meta di como ta tire. Alright. Aki aki. E boom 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 show. Enjoy! Ok, nos ta back despues di wak un tremendo kol yená of lechuga, algo ku bai forno aki. Hopi bon mes, e ta mustra. Mm. Danki Jeff. Hunto ku mi, mi tin onderinspecteur Liliana Rasmijn ku ta hunto ku nos. Meneer Dello Gomez tambe a kaba yega. Dello, un dia pa bo. Kon ta Liliana? Nos a sera aña, nos a habri aña topando otro trobe. Asina mes, bon dia, bon dia. Ata nos ki nos ta e atrobe un biaha mas den nos mainta. pa trese un par informacion of preguntanan cu boso ta desea pa nos contesta. Super interesante, mi a haci poco nota, haci poco huiswerk, mi mi pone poco nota aki den otro, bo sa, pa nos ta dirigi, pa ora e programa caba bisa, ah caramba, mi a lubida di puntra Liliana e topico aki. Laga nos cuminsa akinan cu carnaval, sigur sigur ta un di tradicionnan Un di e fiestanan kultural mas grandi ku Aruba konosé, kaminda mas aglomerashon di hende ta topa ku otro pa asina ki selebrá e gran aktividat aki. Laga nos yega einan kon polis n'e momento aki ta prepará atraves di tur e añanan di eksperensia, pero kada aña ta bini loke ku no a bai bon aña pasá, nos ta drech'é i hasié mihó p'e aña aki. Kon bo ta prepará pa e desafio úniko aki ku e temporada ta trese? Sí, pa temporada di carnaval normalmente di aña pasá caba, den careda di december caba nos ta, november, december nos ta sinta cu presidente di smac, tin un comision cu diferente stakeholdersnan y na unda cu y nan ta repasa full loke ta e kalender, tur e e cambionan cu lo por tini of cu ta bay bin na caminda of cu nan a cambi'e caba. Dus ta con nan cu ta cuminsa di trempan y ora manera cu nos a cuminsa cu fakel, dus esey tabata e december, a reuni e ultimo siman di december y nan cu nos a prepara tur cos a bay, nos ta bisa el a bay bon pasobra tabata un detencion so pa e cantidad di hende cu tabata tini, e participantenan y mirando cu el a caba Pa dos ora i 41, si mi no tin hera el a kaba eksaktamente, el a kaba dilanti XDOW i tòg mi ta bisa relativamente, maske bo ta wak hopi kos, bo ta wak e e hendenan bebí, esei ta algu, pero loke ta e parti di detenshon, nos por bisa el a bai super bon ku ta un son, aña pasá tabata sero, ke men Sero ku un e ta bayendo bon i na unda ku esnan di tráfiko tambe e motor unit tambe a kontrolá ku el a keda meskos tabata ocho tambe ken bo ta wak hopi hende en bèrdat manera nan ta bisa mi na banda e persona ta na wèrk bisa ònder pero esun na stür ta bon bon dus e nan bo ta wak tiki tiki e mensahe ma Mari nos por bisa nos a ya sero detencion pero loke ta e parti pa cu preparacion mes pa loke ta cuerpo policial nos ta cla caba diferente draaiboeknan ta wordo traha tur mane bisa mane un actividad caba e siman pasa e weekend di carnaval pasa e siguiente siman tin un reunion cu smac y tur e stakeholdersnan na unda cu ta wak kico a bay bon y menos bon. Na e actividad cu a nos tin trae lomba y kico ta biniendo. Enton esey ta pone cu bo ta mehora e ora. Tin algun medidanan specifico cu bosan a tuma e biaha aki mas, con ta bisa, cu mas liña preto bou di dje cu No, vooral esey ta bay loke ta e den carnaval semper tin e controlnan prome e trucknan loke mag di ta riba caminda of no e e autonan mester ta gekeur cu tur e cone pero ta recordatorionan cu ta bin di lunasnan anterior y tog ora bo yega esey ta e desafionan cu bo ta haya na comienso cu esey tin biaha ta pone cu nos no kier p'e carnaval sali laat pero ta bon cu e hendenan aki ta bin dus e departamento di verkeer hunto cu DT ta haci nan controlnan trempan caba y nan unda cu ta purba di drecha loke mester wòrdu drechá e momento ei, vooral si tin un hende ku no tin su papelnan, buska un otro pa kore outo rekone, i na unda ku nos por bisa e ta bayendo te awoki e ta bayendo bon, pero ainda falta, pasobra ta awor e wikèntnan ta bai kuminsá, awor e aktividatnan mes ta bai kuminsá. Den mi trabou ku mi ta den medio pa tur e añanan, e semper e promé aktividatnan, manera ku bo a kabi bisa, tabata hopi abou, spera ku hende keda asina. Tur biahe ta kuminsá bon. Sí. Pero ora e yega na e último aktividatnan, anto einan e e rabo di porko ta krul, manera manera dicho ta bisa. Pero Einan e nos ta kosnan ta nos ta kuminsá. kla tambe, no, nos ta kla, nos tin e faya bo haya, e nos ta yama e lekopstuk preventief fuyeren, pero den pueblo ta konosí komo faya bo haya, i esei ta algo ku durante e aña bo ta wak ku e hendenan tin bia na komienso nan no ta nan ta kere ku ta wega, nan ta kere por ta si mi hasi un kos malo so, esun di mas karo mi ta paga, no ta asina, si bo hasi dos tres kos ta tur kos ta wòrdu konta i na final tin bia bo ta hendenan ku mester paga multa di 2000 pa 3000 florin. Anto di di logis niun hende no tin e plaka e momento pasobra bo no ta tuma cash ta via ATM i no ta bo tin e chèns ku ora e bai dilanti e ta bira dòbel, dus e por hisa, anto esei ta hopi bia hendenan no ta realisá. Pasobra tin bia ta pa koe kens. Gewoon kansansio, alkohòl, i no unda por ta un hende para un tiki schuin stan dilanti, e ta bin un problema sin ku mester. Tin bia ta hopi emoshonnan, kansansio i ora bo ta bou influensia, esei ta trese e problemanan mayoria biaha. Mirando aña pasá Cora a bin a instalá kamaranan nobo henter e ruta i e kamaranan a keda eksistente, a habri un henter un control center na Sabaneta ku tin Tur kos, mayoria lugarnan importante bou vigilancia. Kon e camaranan a funciona pa boso den e temporada ei y kico ta bay cambia p'e E ta e tabata hopi bon. Nos por bisa cu nos tin nos na bisa nos central comando, dus e nos centrale post mes donde cu tin full na camara. Tambe nos tin nos mobile, dus e van grandi, e auto grandi, tambe ta para einan ku tambe tin su kamaranan. Ke men kada un tin diferente kamara, pero pa mesun proposito ku loke ta e ruta. I esei ta bisa e ta trese, e ta hopi bon pasobra bo ta wak tur kos. Hera bo por wak prome ku e bisa e bo ta wak ku e problema ta kuminsá, bo por wak e prome ku nan mèlt e ya bo ta kuminsá wak e kaba. I hopi bia esei ta e parti preventivo na unda ku ta manda polis di biaha pa bisa ey tene kuenta na tal kaminda tin un grupo einan tene kuenta ku esaki i ora polis presenta aki ta pasa tur kos ta ya ta kalma òf e hendenan ta hala. Bo ta haña influensianan di medionan sosial awendia Públiko ku tin kámara ku nan ta filma tur kos, hopi bia bo ta mira akshonnan di polis òf si un grupo di polis pasa bo ta nan ta filma. Dus e e filmnan aki ku ta bira riba Facebook òf riba tur, ta yuda boso den algu? Depende, pasobra hopi biaha e e e manera ta promé ku nos a bin ku e body camnan tabata ku bo ta wak un parti di un storia. Bo ta wak ora e detenshon ta tuma lugar, pero bo no ta wak kiko. Dus hopi biaha e video ni no ta voordelig, manera bisa. Pasobra nan ta mustra net ora e polis ta bay na aanhouding, no ta tur biaha ta bay netjes, pero nan ta mustra e parti prome kiko a conduci cu a bay na detencion. Anto esey ta e parti cu nos tin e camara nan y loke ta e body cam tambe cu ta mustra e otro parti. Dus bo ta wak e historia completo. Bo semper ta wak e final, pero nunca bo no ta wak con el a cuminsa. Anto mi ta bisa e parti ey e ta yuda nos pa nos mes, cu nos mes un camara ta yuda nos. Bo tin biaha, hopi biaha bo ta wak riba social media, nan ta wak e otro banda. Cu nan ta mustra semper e polis como e malo. Anto esey tampoco no ta bon, pasobra na final nos ta pa sirbi pueblo. Dus nos ta pa orden publico, anto esey tampoco no ta bon, pasobra tin biaha tin di nan ta hype, na un manera cu ta bira contra nos, anto esey tampoco no ta, esey no ta e bedoeling. Pero tin biaha bo ta yega un momento cu bo ta hasta yama nan, anto tuma contacto bisa ey di con. Anto tin biaha ora bo papia cu nan ta hon, tin biaha ta hon pa pret. Anto ora bo ta nan cu ta baha e video tambe, bo sa sorry, pasobra tin biaha bo mester acerca e hende, por ta e hende mes no sa, por hopi hende kier graba, djis pa haya likes. Bira popular pa nan share cu ta nan video. Esey ta bira, si bo wak mundialmente ta bira asina. Tur hende, no, en bes di sa cu man yuda un hende, nan ta bisa ta graba otro. Anto esey. Ja, esey ta berdad. En bes di sali y yuda y evita cierto escalacion. Corecto. Fundacion Zinia, djarason tabata cerca nos, nos a papia di esaki atrobe. Supla pa For di aña bida. pasa november ta traha esaki. KPA tambe ta formando parti di esaki. Den boso concepto kisas como KPA awo, con ta e campaña aki? Siendo cu boso tambe ta parti di dje. Si, no, e campaña, manera nos ta bisa tur esnan cu kier traha loke ta pa parti di e prevencion, ta mas cu bon bini. Nos mester, nos tur mester uni, pa nos no paso nos tin mesun meta. Dus esaki ta algo hopi bon. Nos a bay school tambe, nos a bay un par di school caba. Pasobra Michelle tabata aki nan, na Aruba, y te ainda y nos falta un school na unda cu nos ta bay, nos ta purba splica e hobennan. Vooral tienernan ta underage, dus bou di 18 aña cu no por maneha, pero toch nos ta splica nan tin uno por ta bo ta bay tuma un lift cu hende, anto e persona ta bou influencia, lag'e test. Pasobra ora ta splica tambe con ta haciendo un tools pa preveni. Anto pa nos esey ta tremendo. Nos tin fundacion di FADA tambe, tambe cu nos ta traha conhuntamente cu nan. Y na unda cu bo ta bisa, mas nos uni, mas nos saca efo e campaña, mas miho. Pasobra no tin diferencia, no ta KPA, no ta Amigo Didi, no ta FADA, no, nos tur tin mesun meta. Pasobra e niun hende no ta comprende kico ta duna e mal noticia. Pasobra tur hende ta wak ora e cos a caba pasa, pero niun hende no tin nan ora bo tin cu bisa e famia cu su ser keri a fayece. Anto ora bo haya sa cu ta bou influencia cosnan cu bo por preveni. Mi ta bay di bia, mi ta kere cu lo bo ta spera pregunta aki recientemente cu nos por a mira e caso cu te ainda ta fresco den nos memoria di bou di pa motibonan di alcohol, arranca bida di dos hende y despues ultimamente varios caso di hit and run, manera sa bisa na palabra ingles, ta dal core bay y sin laga un alma of laga un hende herida atras. Con ta cu actualisacion di e caso aki? Si, di e caso aki, ami mes no por papia loke di parti cuerpo policial, pues e un onderzoek y ta bay a nos persona cu ta. Dus mi tarea ta informa e prome parti y despues cu e ta bay over, ta keda un onderzoek, e ta bay over na Ministerio Publico. Nan ta esun cu por amplia mas ariba e caso, pero loke nos por bisa e parti di hit and run bo ta cu un fenomeno cu a lanta cabes, anto e ta inaceptabel. Con cu bo wak e ta inaceptabel. Pero tambe mi ta kere cu ta yega tempo por ta cu por nos leynan mester wordo adapta, paso hopi biaha bo ta haya bo cu e persona bo ta hore, ta hinzenden wardando su caso. Pero boso mes como cuerpo policial no por pone mas presion pa, osea, leynan tin cu drenta parlamento. Gobierno, den man di gobierno, ta hopi aña caba nos ta tende cu leynan ta bieu, leynan mester drecha, pero toch nos ta keda bin tur aña cu esaki. Boso por pone presion den un cierto sentido pa, pues, pa pa tuma lugar? Si, nos por duna advies, pero tur cos ta keda na e minister, pues e ta bay mas alto, anos ta cumpli cu e ley cu tin. Pero bo ta wak si, e frustracion no den nos so, pasobra bo ta hopi ora e ta tuma pa bo pone tur cos riba papel, pa bo traha e ordern y pa bo hib'e Ministerio Publico. Anto esey tambe pa despues bo ta wak, por ta e persona no ta haya mucho castigo. Tambe ta un frustracion pa loke ta KPA, pasobra bo ta haya bo tur dia, bo no ke yega na un sitio asina, anto hende ta perde su bida. Se hopi hende no ta comprende, e no ta algo, e ta mande, e noticia ta un rato. Mas ora ta bin algo, el a bolbe tuma over, dus e ta asina ki hende ta lubida hopi lihe, anto esey no por. Nos mester y mi ta kere, mi ta kere si cu minister lo por bay cuminsa haci cambio, mi ta kere mirando tur e adviesnan e ta e por pasa, pasobra ta nan, ta den nan man e ta. Mi ta haña bon si cu recientemente nan a yama un reunion di parlamento riba esaki, mi di wel wow, por fin tin cosnan ta tumando pasobra cu mester pone atencion riba esaki. Mi kier a bay algo un tiki personal, bo ta vocero policial, tambe bo ta manera cu bo a bisa awor bo tin cu yega na cas di famianan, bati na porta pa duna e noticia na e famia. Como como hende, nos ta keda hende atrobe, con esaki ta afecta bo despues? No, e ta e ta algo hopi dificil, mi ta bisa esey, pero durante di aña bo ta siña diferencia, dus bo mester kita, bo no por carga dolor di tur hende. Esey ta un cos cu señora Janine Rodriguez mes di Slachtofferhulp a siña mi di djele, dus cu mi hopi bia mi ta mi ta ami ta bay cu nele tin bia na duna e noticia of ora e famia yega na e sitio mes, pasobra ora bon tur cos ta den media y e famia ta wak e ta reconoce e auto, e tin un gevoel tin bia nan ta bisa no mi ta sinti cu ta mi ser keri pasobra e auto ta parce mes Pero ora ora e famia yega ke asina camino ta cera, polisnan tin tur e lugar cera, e famia ta yega E famia no por yega? E no ta haña No, e tin un no. motibu pakiko E esei? pasobra e onderzoek mester keda kla. Anto ora e keda kla kompletamente ku e dòkter a yega einan, tin un dòkter forensiko, e ta chèk tur kos, nos tin e departamento tékniko ku ta tuma potrèt di tur tur e situashon ku ta tuma, pasobra tur esei mester bai den un proses verbal. Anto esei ta traha e kaso. Anto ora keda kla ful ku na unda ku e famia ta wòrdu avisá ku ta Tal persona bo ta bai zorg pa tin un ID tambe p'esei tin bia nos ta tarda pasobra no ta tur bia e persona tin un ID ariba dje i tin bia bo mester wara e famia yega pa bo bis'é pasobra e ta un tiki mal manera pa bo ta por ta e famia ta wak nos ta duna un notisia anto nan mes no ta na altura ku ta nan ser kerí tur kos ta etika anto na unda ku bo ta bisa bo ta ora e kaba anto e ora bo nan tin e oportunidat Nan mester rekonosé e kurpa e ora. E ta e momento di mas difísil ku tin, pasobra bo ta wak e yanto, bo ta wak e grito, i hopi bia ta anochi e no ta te un, e ta bira mande, e ta inkreibel, ta mende un, e ta bira ketu un ratu i ora, anto bo ta sinti e grito. Anto e koni tin bia hopi bia hendenan no ta realisá, anto p'esei mi no por komprondé kon bo ta dal un hende, anto lag'é baha wak. Por ta bo no ta fout, por ta e persona sin sa el a el a krusa òf bo no sa. Pero djis para, pasobra ta trata di un bida di hende. Anto esei ta nunda ku nos ta bisa, nunda nos norma, balor, nos empatia ta bayendo. Bo por, nos por hasi tur kos di prevenshon, nos por hasi de todo, nos por traha tur tipo di video, pero e ta keda na e persona tambe, komo ser humano bo tambe mester por pensa, hende por spanta. P'esei tin e lei ku duna bo dos ora. Hende por spanta, e por bai den shock. Tur cu nos tur ta reageer diferente. P'esey ley ta duna bo e dos Dos ora ora eynan. cu bo por. Cu bo por bai na un wara, bo ta yega na e sitio of bo ta bai na un wara di polis. Tin un un señora nacional americana cu a fayece recien door di un accidente di aña pasa. Si. Pero e persona ainda ta spoorloos? Si, ainda nos no por yega na djele. Dus e tambe ta un caso lamentabel di hit and run, unda cu e persona aki tambe, un turista americano, a perde su bida. Ki men ku un turista ku a kabi yega e dia ei el a kabi yega Aruba. Des ta konan ku bo ta mak mi hopi dolor di hende, pero bo mester yega na final, bo mester por sa kon kada hende ta verwerke diferente manera, pero bo ta siña apresia bida i stima bo hendenan mas hopi. Pasobra bida ta manda un bela, un manda ke biento pasa duru E bela paga, asina e bida ta, bo no sa ki ora e biento ta pasa, bo ta paga bo bida pa bo. Exactamente. Pa finalisa sigur mi kier a laga bo ke oportunidad pa manda bo mensahe. Mi ta kere ku prome ku carnaval kaba ainda lo nos ta, si no ta ami ta Xiomara, nos ta papiando ku bo un bia mas pa asina ki nos por sigui trese e informashon aki pasobra ta importante. E ta grandi importante. Mi kier a na bo e oportunidad pa bolbe manda bo mensahe komo miembro di cuerpo policial pa e seguridad di tur hende den temporada pisa aki. Sí, pa nos ta importante bo komportashon, loke ta den tráfiko. Pa nos kòrda, nos ta responsabel, pero abo tambe ta responsabel. Pa un tráfiko sigur, nos tur ta responsabel pa esaki, pa abo yega kas, pa nos yega kas i pa evitá e notisia malu. Si algu a pasa, keda na e sitio. Esei pa nos ta hopi, hopi importante. Ta temporada di karnaval i loke mi kier a enfatisá tambe, kis kua karnaval bo ta bai ku bo yu tambe. No ta tur kami, paradanan di mucha, aktividat di mucha, bai ku e mucha. Pero ora ta parada grandi kaba, Lag'ele seka un persona ku bo ta konfia òf bo mes ta keda kas, Telearuba ta transmitié, bo ta wak e pantaya grandi, bo koi kome bo snacks, sol no ta kima bo tampoko. Pero ban sea ban nos tur aportá, pasobra na final nos ta un Aruba. Ban nos tur aportá, no ta nos KPA mester hasi tur kos. Nos tur ariba e baranka aki mester por yuda pa nos mehorá. Nos mester kita e mal notisia, nos mester kumsa bin nan ku kosnan positivo tambe. I mi ta konfia den nos hendenan. Semper nos ta logra i nos ta bai dilanti. Liliana, hopi hopi danki. Danki na bo. Pa e bunita kombersashon di awe meinta i mi ta sigur ku e mensahe ta bai yega kaminda ke tin ku yega poko poko, pero nos ta yega pa asina ki nos tur por sera e temporada di karnaval i nos tur tin nos nos famia felis i kontento i nos ta drenta den e siguiente temporada ku ta bai bin despues e temporada di kampamento. Ku esaki nos ta sera e parti aki, nos ta bai den un pausa kòrtiko, nos siguiente invitado ta akinan, paso nos ta kombersá kuné tambe señor Dello Gomez. Djis ke. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Y nos ta bek den nos mainta. Danki pa acompaña nos a mainta. Nos hopi agradecido na cada un di bosonan cu semper ta sigui nos, ta cu nos. Y nos ta hopi agradecido, di berdad. Anto manera nos a priminti, abogado Gomez ta bek cu nos pasobra nos a keda riba e tema di Venezuela, e situacion tambe politico, cu ta manera nos a menciona den tempran, den comienzo, cu ainda bista internacional ta riba Venezuela. Ainda e situacion na Venezuela ta acaparando atencion rond mundo, di locual cu ta e posicion tambe y e forma con Merca awor aki ta bezig ta negoshando, nos ta bisa atrobe ku e gobièrnu bieu ainda, ku ta chavistanan. I hopi hende ainda ta den diskushon e pakiko ainda e hendenan ki ta na mando i pakiko no ta pone por ehèmpel e señora Machado. Anto awe abogado Gomez ta un bes mas ku nos pa nos papia riba e parti politikamente mira i atrobe ta serka di nos, nos tambe mester pendiente di e situashon ku ta tumando lugar na Venezuela. Sí, bon dia. Danki un biaha mas pa pa ricibi mi. Nos ta wak di di siman pasa nos ta wak e desaroyonan di cerca, nos a scucha e manera bo mes ta bisa e e preguntanan ainda di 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 kico ta pasa o kico ta pasando o kinan pakico ta pasa, dicon esey ta e e gesprekspartnernan cu nan tin nan tin awor akinan. Te cu ayera, ayera tabata un dia importante unda Maria Corina Machado a bishita White House. Dus interesante un hende ku a skapa di un pais ku a yega bai tuma su premio Nobel awor ta biahando rònt mundu. Promé el a pasa serka Papa, awor ku nan ta el a topa e White House, e presidente Trump. I a rindi un homenahe tambe dunando un medaya, e medaya di Nobel Prize ku el a haña. Poniendo tambe den un perspektiva históriko, komparando ku tempu Lafayette a duna Bolívar un medaya di un símbolo di amistat i relashon entre Venezuela ku Merka. Dus mi ta kere nan frame den konteksto históriko einan, pa bisa tende ta algu ku a pasa kaba den pasado, el a bai den direkshon pa Venezuela, òf ku na Venezuela ta debolbiendo esaki pa Merka. Esei mes mi ta kere ta un move di diplomasia, ta mi ta kere forma parti di un lobby tambe pa ku Merka, pa sigui ku Merka komo un aliado i sostenedó. Pasobra duidelijk ku Merka tin un gran kantidat di rekurso, plaka, tempu i energia pa yega te unda ku nos ta awor akinan. I mi ta kere ku e kombersashon ku tabatin ayera, mi ta kere tambe lo ta diseñá pa di papia di kiko tambe pasa mas dilanti. Si nos bai back riba pregunta di kon, why are we dealing with the enemy, so to speak? But wak tambe komentaristanan, i hopi biaha den otro pais tambe tambe sa tende, si bo tin un kambio di mando, si bo tin un diktadura, bo tin un hende ku ta wòrdu saká for di e liderazgo, great, kiko ta pasa the next day? Ah, anto, the next day, bo mester tin un plan pa the next day, pa bo por yega kita uno i laga kos laga sin hasi nada, pa so bo por kousa un kaos. Mi ta kere esei ta e motibu pa kual stratégikamente awor skohí di Merka pa tene e relashon ku e visepresidente ku awor ku ta presidente, aunke si nos por bai den diskushon di legitimidat, pero na franses nos ta biba "le roi est mort, vive le roi". Dus rei muri, biba rei, pasobra tin un kontinuidat. Bueno, por para un pais e funshonamentu di un pais, pasobra whatever ku tin hende kisas ta pensa ku esaki no ta e mihó solushon, kon hasi nada i kon lag'é a lo loko tampoko e situashon. Si bo ke drecha e situashon na Venezuela, bo tin ku grijp in, nan a grijp in sakando Maduro, i awor ku nan tin un relashon nesesario, nan ta konbibí awor ku nan pa bai dilanti, i nos por wak tambe ku e tono di esunnan ku ta na mando awor ku nan, ku feitelijk ta na mando awor ku nan, aunke nos por bisa ku nan no ta legítimo, pero nan ta esun ku ta. Ora e refugiadonan òf esunnan ku Trump deportá di Merka, e mester papia ku hende na Venezuela pa avion por aterisá. Dus bo mester tin e kontinuidat den gobernashon, den liderazgo, pa kosnan por sigui drei. Nos por nota asina ku e tononan ta kambiando. Nos por bisa ku nan ta kambia hopi, pero kòrda ku den ámbito polítiko tambe, bo tin sierto kos ta wòrdu bisá pa konsumo nashonal, pa motibunan puramente polítiko, ok, i tin sierto afspraaknan tambe ku ta wòrdu hasí entre hefenan di estado, a base di, sabe, entre ambasada, diplomasia, entre lobby, i afspraaknan di kon bai dilanti. Teniendo en kuenta tambe ku meskos ku den pasado Merka ta bisa nos tin e big stick, nos tin un big stick, nos por us'é, dus mihó bo get along ku nos. Ta kere esaki tambe ta un repetishon òf un kontinuashon di big stick policy einan, unda ku nos por skucha ku señalnan hopi kla a wòrdu mandá persona ku tin einan awor akinan van bo sa òf bo ta traha huntu ku nos, huntu nos ta bai dilanti pa yega na un transishon, òf bo sa kaba kiko nos por hasi. Dus si nos hasié un biaha, nos por hasié mas ku un biaha i nan lo por drenta atrobe i saka un òf mas hende, òf kisas asta pasa eliminá un òf mas hende. Pero tin ku warda, esei ta e punto ku nan ta tin ku warda pa rekuperashon di Venezuela tuma lugá den su totalidat, e ta bai den proseso. E ta bai den proseso pasobra kon ku bin ku bai e señora ku nan awor ta na mando, e tin ainda militarnan ta kai bou dje, e tin hopi kartera ku ta kai bou dje. I kon ku bin ku bai bo mester keda negoshá kuné te ora bo bisa bo hasi un kambio. Di gobierno. Pasobra actualmente, mi ta kere tambe esey abogado Gomez ta trece dilanti, Merca no kier bay heba un guera cu nan. E punto na cu nan a enfoca riba dje ta ta saca Maduro for dje nan. Pero awor aki e traspasonan ke mi ta kere haciele den den trankilidad. Pasobra bay nan tin cu bay. Si, den trankilidad pero tambe nos tin cu tene cuenta cu awor aki nan den e extraccion cu tabatin di loke nos a comprende e E daño, e mortonan a wòrdu limitá na 30, 32 hendenan ku tabata di kubanonan ku tabata protegiendo e presidente na e momentonan. Esei tabata e damage. Mi no a skucha otro otro reportenan, informashonnan ku tabatin otro dañonan kousá. Pasobra si Merka mester bai aden i kuminsá tira bòm ku misil riba riba targetsnan, aunke ta targetsnan puramente stratégiko, Bo ta bin haña un hende ku ta siendo a bai entrega pizza e orinanan i paf un bòm a kai. Bo ta bai tin personal ku ta gewoon hasiendo nan limpiesa, hasiendo servisio ta bai nan. Ora ku bai kuminsá tira bòm pa loko manera ku nos ta wak kere na na entre loke ta pasando entre Ukraina ku Rusia, e collateral damage, e daño kolateral e Ta hopi mas grandi. Ta hopi grandi i mi ta kere esei ta algu ku Merca ta tene cuenta con e, mi ta kere cu di e parti di di Maria Corina Machado tambe ta tene cuenta con e cu si nos kier un cambio pa nos pais, nos kier e miho pais, pero den e procesonan nos no por laga nos ciudadanonan bira victima di esey, bira daño di esey. Dus nos nos bo sa desde biaha bo tin cora bo ta haci den nivel ta kere geopolitico cu Bo sa, sí, a few lives will be lost, pero e ta pa e the greater good. Pero tampoco bo di antemano bo ke bai bo ke limita esei. I un confrontacion grandi cu e militarnan i bisa tende ki mi ta bai take over nan, E tin mas daño cu cu ehelo beneficio na djele. I cada cada persona atrobe nos ta bisa, ey esei por ta un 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 e ta un dictador, e ta un militar, e ta un malandro, e ta un kiko, pero. E tin un kasá, e tin un mama, e tin un tata, e tin yu, e tin I einan e derecho humano ta drenta, no? I einan tambe obviamente e derecho humano. Awor e pregunta riba e petroleo. Esaki ta e dure cuestion tambe, e guera cu kisas tini, nos ta bisa atrobe riba si. Merca ke petroleo. Merca a bisa bon cla, ta welen pa cumprele na un bon prijs. Pero tin otro factor cu drenta of informacion adicional cu e petroleo akinan ta uno basta pisa den e sentido awor aki den e contenido di e petroleo e mester worde procesa, mester pasa varios proceso pa e ta un petroleo cu nan por usa. Esaki tambe otro, bo ta bisa otro hendenan importante den mundo petrolero a bin dilanti y bisa ey nos ta willing pa yuda, pa duna un man, etcetera. Kon Aruba tambe por beneficia di esaki den e momentonan aki? Ta wak un supuesto beneficio? Mi ta wak hopi comentario tambe riba plataforma social ku hopi hende ta bisa ey Aruba mester probecha di e oportunidadnan ku tin awor aki. Nos por haci esey? Nos tin algo pa eynan pa hunga un rol? Wak, e E refineria cierto momento a stop di funciona pasobra e gasto di e producto cu e tabata of e prijs di e producto cu e tabata bende tabata mas abou di loke tabata costa pa cumpra e producto. Dus ta negoshi cangreu. Cada producto cu bo bari cu bo procesa y bo bende bo ta perde placa y ta un matter of time pa te ora cu bo sa e no ta sostenibel. Sin di pretende ningun experticio riba e area, e refineria no ta den un no ta den un un bon estado. Pa hopi aña ta ta falta di inversionnan cu a wordo haci y entre tanto awor nan el a deterioria cosa mas mas ainda. E heavy crude enanan cu nan cu nan ta un di e motibonan cu tabata pakico e tabata wordo usa akinan tabata e ta wordo procesa haci mas light. Te ku yega na standardnan ku por wòrdu importá, por ehèmpel, na Merka. Oké, entretantu, uno, tin refinerianan rònt mundu ku tin e kapasidat pa hasi esei, ku ta mas moderno, ku ta den mihó kondishon. I si Merka mañana mester bisa tende ki pa nos por prosesá, benefisiá di e source akinan, nos ta invertí, manera ta bisando, den Venezuela mes. Pa set up e tipo di refinerianan einan, of nan ta haci en otro caminda. Lugar pa haci e tin. Dus, Ku Aruba sigur no ta e ultimo Coca-Cola den e den e den e desierto. Dus nos no ta un kos klave, mundo no ta bin kai na rodia pa nos, nos ta bia nos ta kere ku nos ta sentro di mundo. I nos tin un refineria hopi, mi ta bisa atrobe, dekaí, ku no ta den funshon hopi aña, ku tin asta a sugerí pa ruim op mayoria di e material ku tin aden ku asta frusto koinan. Ke men bo no tin algu ku ta going on Pa hopi hende komprondé, nos ròlnan ta mínimo, nos no tin nada di hasi eigenlijk einan. Kòrsou, ehèmpel, ayera mi a wak minister presidente di Kòrsou a anunsiá ku e promé kargashon di produkto petrolero, mi no sa presis kiko ta, a yega Kòrsou pa wòrdu hinká den e tankinan pa hun storage. Oke, komo parti di e proseso ku ta going on. Minister presidente a tei ku su hèlm bistí, momento importante. Di un rato ku e azete a yega a yega Kòrsou, nan a pone beslag riba dje. Un kompania Huntington a pone beslag riba dje, un kompania ku un kompania merikano by the way ku tin claimnan grandísimo ariba ariba PDVSA ku a proseder kontra PDVSA i Venezuela rònt mundu inkluyendo kortenan na Aruba, Kòrsou, Boneiru ku tin ku tin claims, sentensianan den nan man válido pa This is mine. Sí, asina hopi plaka. E ora ya kaba nan bisa, ok, por fin e produkto kuminsá sali bèk. Paf, manera ku e yega Kòrsou e ta bai beslag. Dus awor ki nan Nos a ta kere si ta un señal di bisa ey kora ku ku nos ta ainda. Dus awor ke nan seta bay kimen ku zowel PDVSA, Venezuela, Merka mester bay sinta na mesa ku ku Huntington pa yega na un areglo kon nos ta bay hasi. Dus e petroleo eigenlijk e ta bisa e ta e ta e ta e ta e ta e ta di Venezuela pero ku tipo di claims na manera esaki nan tin nan ta nan ta debe kaba riba dje. E ta emprendá e tin e ta e ta mane para bòrt pa tur sorti di debe ku tin. Dus promé ku nos kuminsá parti petroleo. Wak kiko ta sobra. Wak kiko ta sobra di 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 Huntington por ehèmpel ku ku tin esei. Dios sa ta kuantu mas ta sali di bin dilanti di tur e debenan ku Venezuela tin. I tin pa hopi pa un periodo mi mes ta envolvi den un par bo tabatin kasonan na Aruba, na Kòrsou, na Boneiru, na Sint Eustatius i bo ta haña e deurwaardernan kada rato ta haña nan mes ta subi un tugboat of subi un boto bai riba lamá bai bai subi e touwladder bai halto i bai bisa e kapitan di e barko ku tene ki e kontenido di e barko kinan ta wòrdu pone bai beslag. Wow. Anto e ora ei nan tin ku notifiká e doño, nan tin ku para e nannan i despues ta bin un proseso, ta bin un proseso legal. I ta kos ku hopi hende kisas no ta sa. Un proseso legal i ta hopi kargashon a wòrdu bendí uiteindelijk na findishi, por ehèmpel na Kòrsou. Wow. Dor di e mesun, di e mesun kompania akinan. Dus nos ta papiando di, di, di komo parti di e restorashon ekonómiko di Venezuela, bo tin e, e claimsnan petrolero, Mane tipo di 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 esakinan. Pero bo tin hopi otro claimsnan ku Venezuela, estado di Venezuela tin dor di ku nan ta bisa tende nos ta hasi kiko nos ke hasi i i ku nos debe nos ta stop di paga nos no ta wòri bin buska e sèn yu hende ta bin buska e sèn na Venezuela paso nan nan sa miho. Pero e ora E mundo hurídiko obviamente a bisa e kompania a bisa nos ta bai lag'é asina i nan a set up strukturanan legal pa asina e manera ku tin algu a sali. Awor nan a bisa Merka a tuma diferente container òf buke. Sí, awor Huntington tambe a tuma un buke di petroleo. Dus, si nan mester bai yega sierto areglonan komersial, si e ta bai tuma, e ta bai ta un proseso di, pasobra awor ku tur e hendenan ku tin claims, nan ta bai bira. Tur ta bai pone beslag. Ta bai pone, òf ta bai bira stakeholders ku ta bai bisa tende, ey, nos tin ku. Bai negoshá. Nos tin ku bai negoshá. Dus, si Merka bisa tende, en I think they should, i mi ta aplaudí esei, ku nos ta bai kumpra petroleo di Venezuela, Merka no ta bay laga su mesun kompanianan tambe ku tin claims den riba esei un banda. Dus por ta mester bin un mekanismo ku si di parti di ingresonan lo mester wòrdu di un forma òf otro lo mester yega bèk na e claimsnan merikano ku yori den e retórika di Trump nan a kita kos for di nos, nos ta bai busk'é bèk. Nan a perhudiká nos, awor nos ta bai drecha asuntu bèk. Abogado Gomez, hopi hopi danki. Ami lo enjoy sigui kombersá riba e tema aki pasobra ta kono ku nos no ta sa, awe nos ta sa. Awo ki ta pelamentu, nos ta, mi ta komprendé koki bon, ta pelamento di bonchi, tin ban parti bonchi bon a kenta haya kiko i kiko ta sobra shona. E ta tristu pa bisa, pero tur e tempu ei esei ta ta situashon ku Maduro i tur mi ta bisa atrobe su hendenan ta ta hasi desasí, pasobra un hende no ta ta bai buska sèn e òf e debenan ku nan a hasi rònt mundu ayanan. So nan sa kiko ta spera nan. Anto awor ku el a sali, awor ta tur e hendenan ki ku nan debe ta bini nos ta bisa purba di haya algu. Anto einan e problema ta sinta. Kiko ta bai sobra? Na final di dia tin ku bai wak ta kiko ta resta. Abogado Gomez danki pa kompaña mi un bes mas. Nos ta papia riba situashon finansiero aki rato tambe. Nos ta bai papia riba e situashon finansiero di a pais Aruba, nivel lokal, internashonal, si e situashon einan tambe ta afektá nos. Kòrda bon, ora ku a para tur e vuelonan den un dia so, nos por a wak e impakto ku e ta tini, kuantu plaka esaki a kosta pais Aruba, sin lubidá un cruise ship ku a keda sin bin tambe. E ta hopi placa. Ke nos tin cu monitor e situacion aki di cerca, pero aki rato tambe nos tin economista cu nos. Nos ta bay pa e bon conseho, aki rato nos ta bay. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Y nos ta back pa nos continua cu nos invitadonan p'e dia di awe. Nos kere duna bon bini señor Ben Marapen tambe ta den den oficina. Bo mira Chibi, Chibi van der Hans tambe ta akinan. Ta e temporada dushi cu nos ta combersa cu Yendico. Pero pa mi ta un placer di tin otro artista den cas. Nos a sera conoci cune aña pasa. Y anto el a bin back. Di cu mi Juanchi, nos tin algo nobo atrobe cu nos ke comparti cu boso. Rosanne de Cuba alias Queen? Queen Rose. Queen Rose. Bon dia. Na blauw. Bon dia, bon dia. Con ta, Rosanne? Bon. Contento di wak bo con a habri aña, un bon aña pa bo ke ta bai. Danki pa bo tambe. Tur cos a bai netjes? Si, trankilo. Di nos ultimo conversacion pawe, kico tur a pasa? Wel, mi ta corda nos ta bin, awor aki nan ultimo december nos ta bin cu e, un musical di Cuida nos muchanan. Anto awoki nos ta bin ku ambiente, dus pa e parti karnaval, pero tambe pa toka henter aña. Claro. Ke men si bo ke tin ke ambiente den bo kas, bo ta bot'é unda ku ta, bo ta pone toka i sinti e ambiente. Ambiente, esei ta e meta su tras ei. Korekto. Aña pasá bo tabata e reina di distrikto òf di pa Nort su su Sunset Parade. Sunset Parade, si. Un aña pasa kaba. Asina mes. E Bo aña tin aki ku nos bai ta daga entrega. e korona bai. Serio, si, si. Awor esei ta kla kaba? Tur kos ta kla p'esei? Si, no, mi ta pending ainda pa nan, mi no a skucha nada mas, pero tokante di ken ta bai bira e señora di Karnaval di Nort. Dus e ora ei pa mi por pasa e korona. E tabata pending entre si nan ta hasi un elekshon òf nos ta korona un persona. Ok. I kon den bo kaso kon el a bai? Un El a bai elekshon? koronashon. Un koronashon el a bai. Si. Por ta ta bira asina tambe. Si, mi ta kere ku si. E ta difísil pa haña e personanan pa partisipá, no? Anto e ora ei nan ta preferá e ora di djis koroná. Ban bèk riba e produkshon aki, Ambiente. Mi a komprendé di bo Bia pasá nos a presentá un videoclip tambe, bo grab'é na Kòrsou, i esaki ta e kaso otro bes. No, esaki dor ku mi tata Reina, manera bo e ora ei ki mi a hasi, mi a kohe un par di potrèt i mi a pone e mesun ora ku nos tabata jump den durante e temporada di karnaval, enton e ora nos a hinka algu den otro. Anto e ora asina bin e videoclip. Bo tin un produktor na Kòrsou? Sí, DJ Atlee ta mi productor y GB Emelina ta esun cu ta mi aregla tur mi canticanan y tambe ta guia mi durante di studio. Sí? Sí. Ok. Y con esey a bay? El a bay bon, pret, nos ta pasa leuk, bo mester durante di grabacion semper bo ta hinca un palabra extra of bo ta kita un palabra, ke men no, e ta bay, mi ta traha super bon cu nan. Nan tambe ta hopi contento cu mi. Dus nos ta pende tambe pa e aña aki, si nos ta bay por ta april of juli, lo mi tin cu performs cu GB y Melina tambe. Dus ban wak con ta bay. Si, e ambiente ta bay over di kico? Tur e un tiki di e lyrics di e cancion, e letra di e cancion. E ta bay un tiki over di wanneer ora bo ta, unda cu bo ta pa bo sinti tiki ambiente cayente. Mi ta kere bo skucha e letranan via di e. E ta un komposishon di bo mes òf e ta di bo producernan? E ta di mi ku nos tres eigenlijk. Pasobra durante e ta durante ku nos tabata einan, nan a bin ku nan style di Kòrsou tambe. Dus el a bira un tiki, si bo ta bo ta di kaki kaki, anto ami ta manda kiko ta kaki kaki. Kaki kaki. Kaki kaki. Anto masha pret mes, pasobra ami ta manda kaki kaki, mi ta bay kanta esei. Anto e ora bisa, pero kiko ke men? Ke men algo master, algo strak, algo bo mes sa kon e ta. Dus e ora ei nos a hinka esei tambe i e ta di bira karnaval, nan bisa es ta un bakanal, ambiente ta total. Pakiko? Pasobra nan ke men e kantika ta bon pa bo toka durante henter e temporada, dus no ta e momento di karnaval so, pero si bo por toke diferente okashon. E produccion aki ba haci el mas pa nos medionan social riba bo telefon cu bo por wak e. Correcto. Nos laga nos no kita e duda mas di mas hende cu nos ta conversa cu nan. Laga nos pasa parti, nos ta pasa un parti di dje pa bo wak di kico nos ta papiando awe. Ban wak e ambiente aki hunto cu Rosanne Queen Rose. Ate legi. Move ku mi ambiente, dance, move, move ku mi ambiente. Yo toco bambula, awor bo tin goza. Dance to the rhythm, feel the energy. Ritmo ta bati, kaki kaki. Es un bacanal, ambiente ta total. Ole, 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 ambiente. Ole, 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 caliente. Ban goza ku mi, ban move ku mi. Boso ta kla. Jump up, jump up, ambiente. Jump up, jump up, caliente. Jump up, jump up, ambiente. Ole, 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 ambiente. Ole, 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 caliente. At'aki, ole, ole, kaki, kaki. Ah, Daisy. Pero m'a nota tambe ku bo tin diferente look di kabei, ku bo ta kuné awe, bo disidí di dal un krullenbolletje. Si, diferente. Si, esun di tur koló tambe keda hopi nice. Danki, danki. Karnaval ta hasiendo loko, no? Semper. Mirando e produkshon aki riba video, mi ta kere mas bien bo meta tabata pa trese konosí e kanshon den ambiente. M'a komprendé di bo na Kòrsou, tantu na Boneiru, mi ta suponé akinan tambe, riba radionan nan ta tokando e kanshon. Korekto, si. Nan ta tokando akinan na Kòrsou, na Boneiru, asta na Spaña mi tin hende ku ta skuch'el, pasobra mi tin hende na Spaña, Hulanda tambe. Dus e ta full riba media eigenlijk. I bo sinti e nesesidat awendia, bo sa, den nos mundu di farándula, en prinsipio nos artistanan, si bo no graba algu pa pone riba medio sosial, e ta morto, ta falta algu. Ke men bo hasi algu leuk. Ken a hinka esaki den otro pa bo? Mi mes a hinka tur kos den otro. Bo mes a hasi tur kos? Mi mes a hasi tur kos, si. Great. Mi mes. Dus ya ku mi ta tene grabashon di manera mi a bisa bo kaba, di karnaval. Dus e ora nos ta traha algu den otro hinka pa di potret. Pasobra bo mes sa paga hende pa tur kos tambe ta kosto. Hopi plaka, si. Musika ta plaka. Dus traha muzik, pone tur kos. Den e kaso aki bo tin ku bai Kòrsou, bai bai seka bo bo produktornan e nan tambe bole bin bèk. Si, korekto. Òf nan tin ku bin akinan. Ke men tur esakinan ta kore den gasto. Korekto. Bo tin hendenan ku bo ke gradisí? Mi ke gradisí Dios na promé lugá. Ya tur esunnan ku ta apoyá mi, tur mi fanátikonan, tur ku ta motivá mi. Nan ta hopi i sigur GB Emelina, DJ Atly, nan ta mi producer. I en prinsipio e ritmo aki no ta un ritmo ku bo ta tende hopi na Kòrsou mes, e ta un ritmo ègt di bo, di Aruba. E ritmo ami mes ta trahe si. Ok. Mi mes a trahe, anto DJ Atly a pone un tiki bubbling den dje. Hopi bon. Dus esei ta. Tremendo. Kon yama e kos? Bubbling? Bubbling. Ma si a hende kos. Paraba de hende yong nan aki. Bubbling, kaki kaki. Hopi bon. Ey, Rosanne, hopi hopi danki pa komparti un rato ku nos televidente. Nos desea bo hopi éxito. Masha danki. I mi ta wak bo bek kalke momento atrobe ku otro. Si, si, sigur. Hopi nice. Danki. Despues di e pausa nos ta bin bek ku e siguiente invitado pa e dia di awe. Ole, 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 caliente, ban goza cu mi. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. I nos ta bek den nos mainta. Danki pa kompañá nos asina kontentu ku abo tambe ta huntu ku nos. Ya, mainta manera nos a splika bo ku nos tin vários tema, vários invitadonan i nos ta bai bek riba e parti finansiero ekonómiko di pais Aruba i ekonomista Ben Marapén ta huntu ku nos. Pa mi ta un honor i plaser semper di por tin Ben serka mi. Foral nos tira un bista aña kabi habri, bo ta bisa nos ta mitá kaba di e luna di yanüari, pero ban tira un bista kiko ta e pronóstikonan p'e aña aki. Kiko Aruba ta ta wak dus di ful e aña aki kiko nos ta bai eksperensiá, kiko nos tin tene kuenta kuné i atrobe unda nos ta bon pará. Ben, danki pa kompañá mi. Danki pa e invitashon. Ben, ban di biaha riba situashon finansiero ekonómiko Aruba e aña aki. E aña aki pa e parti di gobièrnu apesar ku nan baha e tarifanan di belasting E lo ta basta bon. Mi tin ku bisa si, ma wak e utro sifranan di e ultimo tres luna te oktober kompara ku aña pasá. Dus no, eigenlijk mi ta bisa 2025 ku 2024. E nan bo ta weta ku el a baha basta i e no mester a baha asina hopi si bo a wak e e redukshon den e tarifa di belasting. Dus esei ta algo ma bisa biaha pasá kaba ta preokupa mi. E dor ku tin e ekspanshon den turismo, turismo ta booming, eigenlijk di mas. Bo ta weta e problema ta bira muchu hopi peso riba nos komunidat. Pero pa loke ta finansas públiko mi ta kere ku 2026 tambe lo ta un aña bon. Mi ta spera ku tur e plaka ku drenta no a wordo gasta di mas. Baha e debe ku Aruba tin, ta hopi halto ainda. Esei ta pa loke ta finansas públiko. Inflashon mi ta kere lo keda masha abou. Dus esei ta un bon notisia. Mi tin ku bisa si, kada rato mi bisa ku inflashon lo ta abou, pa bisa e norm di 2% pa aña, pero no ke men ku ku e bida lo bira mas barata, no, lo keda karo na Aruba. Esei ta uno, esei ta inflashon. Pa loke ta sektor privá i entradanan pa nos trahadó, ban kuminsá ku sektor privá. E lo bai bon, pero mi ta kere nos ta focus demasiado hopi riba turismo. Nos tin ku diversifiká. Mi no ta pensa den diferente sorto di industrianan ma tende ku mester bin ku data center. Esei ta un kos ku lubidá. Data center ta usa masha mas hopi energia nos no por hasi el'e. Pero nos tin ku pensa loke mi a boga p'e semper e sektor maritimo. Nos tin basta di e kosnan dilanti nos kosta, nos tin ku kobra mas, nos tin ku struktur'é mihó i tin mas oportunidat pa hasi esei. Pa loke ta nos trahadónan, esei ta e yabi kiko nan por spera. Den añanan pasado no por a spera hopi, nan keda ku un entrada ku ta mustra bon kompara ku regio, pero ta un entrada ku ta pone basta duro pa hende por biba kuné, bon kuné. I mi no ta kere esei lo kambia hopi. Ta problema ta, nos ekonomia ta krese, pero e ta krese ku e mesun kos. E e prosperidat pa kabes, e GDP pa kabes no ta real, no, no ta krese, nos a weta kaba basta aña. Esei ta un kos ku nos tin ku focus riba Kuponan di trabou pa ku ta paga mihó, retrain i restrukturá nos ekonomia, nos sitionan di trabou, nos arbeidsplaatsennan, pa asina kuponan di trabou por rindi mas, e ora por paga mas entrada. Pero bueno, nos ta bai na e parti di e inkomen pa pa persona. E no ta un secreto cu e inkomen no ta yega pa e costo di bida caro cu tin na Aruba, manera nos caba di menciona. Cos por bay bon, pero pa pa per per mi ta bisa atrobe, pa cabes di e e personanan cu ta traha, e bo wak pa luna hopi y nos wak riba social media hopi medianan a cuminsa puntra pueblo con nan ta sinti e situacion of con ta pa biba na Aruba, nan ta bisa cos ta hopi caro, e placa no ta yega. Y esey bo ta scucha den tur edad, pero e ora con nos por haci mehora e situacion? Un bottleneck hopi grandi ta vivienda. Ta un cos cu ta eigenlijk bira impagable. Dus pa e trahador mediano etcetera. E ta un problema cu diferente gobiernonan a neglisha pa ataca bon. Loke nan a focus riba economia, economia, pero crecemento economico hopi biaha nos ta weta turismo, den turismo a bin un un explosion den Airbnb. Tereno cu mester wordo destina pa traha pa pa vivienda a wordo usa pa vivienda pero nan a convertiele den Airbnb y e storia cu nan ta bisa ya pero pa tres luna forget it nan ta abusa di esey hopi di nan ta den man di stranhero y dus e e placa cu ta drenta Aruba no ta weta casi nada di esey ta pesey sector turis hotelero ta keha cu bo ta weta hopi turista pero no den nan hotel. Exacto. Esei ta un problema hopi serio. Awor trobe mi ta tende, nos ta bai registra. No mester registra, nos mester bin ku reglanan ku lo limita, kisas redusi e number di Airbnb's. Like e ta echt un aanvulling riba esei, pero laga nan paga manera suppose di paga un room tax etcetera. Nan no ta hasi esei. Ta loke hopi tambe hotelnan ta bisa, ok, nan tin ku paga asina hopi na taxes y hende ki no ta pagando asina hopi na taxes y ganando hopi placa. Nan no ta paga ni entrada, hopi, loke mi a bisa, basta si bo wak hopi hotel na Airbnb sta na na Noord, muy particular cerca di beachnan, hopi di nan ta den man di stranhero, hende cu ta mericano of rubiano biba den exterior etcetera, nan no ta paga. Hasta e rubianonan mes cu tin casnan y usa nan como Airbnb, hopi di nan no ta paga manera suppose di paga na entrada, lo over di nan entrada na belasting. Y esey ta algo cu ta, ta, eigenlijk e ta unfair. Si nos ta ponele como fair, e ta unfair. Nos troba y un hende di crece, di haya un negoshi, di haci negoshi, pero atrobe, si bo ta bay cu bo ta huur bo cas cu turista, bo ta suppose di paga e taxes nan mescos cu ora e turista ta keda den un hotel. Correcto. Esey ta un cos cu, cu, pero semper mi a bisa politiconan, Ora bo a papia ku nan ey nos tin ku drecha algo riba tereno di tereno fiskal etcetera. Prome kos nan ta bai puntra bo kuantu extra mi ta bai haya. I si nan ta haya basta kaba i tin hopi lobimento for di e doñonan di e Airbnb's nan ta basta di nan ta sponsor grandi di nos politikonan. Bo no ta bai weta kambio den esei. Pero e termino Mediano largo e mi ta masha e loke e trend ta si compara con nos calidad di bida ta awe compara cu cinco aña pasa dos aña pasa cinco aña pasa dies aña pasa el a bay hopi atras el a ta bay bira pio bo a basta hende ta pensa caba muda for di Aruba. Pasobra ta hopi caro. Bon pa biba mas aki na Aruba. Ta hopi costoso. Hopi costoso, bira crowded. Mi ta cana tur dia e ban di Arashi mas leu te te Westpunt, te te boca Westpunt. Y si bo weta dos aña pasa tabata bashi. Awendia Full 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 hu fecas turistanan hende cu nan estudio riba nan lomba. No, e ta berdad si. Si ora bo ta pasa, bo ta pasa a tardi. Na economia, nan ta contribui hopi di saco di e doñonan di Airbnb's. Y bo ta pasa a tardi, bo ta wak e beachnan bo no ta haya. Bo no por bay zomaar. E ta hopi e beachnan, tur e beachnan cu no, mi ta duna un ehempel, Arashi ta to, antes un par hende ta bay. Pasa den e oranan aki caba bo wak con bo no ta haya niun lugar. Correcto. E ta full, anto bo ta bisa wow, Baby Beach, mi n'ta ni papia mes di dje, esei no tin lugar pa niun alma ora bo bai. E ta cosnan cu bo ta wak e crecemento, e desaroyo ta bai bon, pero atrobe ken ta beneficia di dje? Mi ta bai rapidamente pa pa e parti clausura. Na nivel internacional, nos a papia un rato awor cu Abogado Gomez, situacion cerca di nos. E ta afecta e turista bishitante na momento di haci su bookings pa su vakantie kinan mirando e situacion cu tin nan? No, mi no ta kere esey. E, e, e dia cu Rusia invadi Ukraina tabatin un panico tambe. Pero loke bo por a ripara esey a señala tambe, e lo ta algo local, regional. Y loke pasa na Venezuela eigenlijk Merca a bay busca Maduro pasobra nan ta riba e e lista nan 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 tabatin un aanklacht contra dje labamento di placa droga etc. Dus nan bay busca un alleged criminal mescos nan haci e tempo ey cu Noriega na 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 Panama. Dus esey ta te awor ki accion. For de rest nos ta tende hopi storianan, hopi menasanan, tur eseinan. Venezuela ta un kos problemátiko pa Merka pasobra pa hopi aña e loke nan ta yama e partido di Chávez i Maduro nan tabata den nan tabata na mando i nan a mi ta sigur nan a train i arma militianan. Bo ta tende storianan kaba ku nan ta kana rònt den Caracas i rònt Venezuela pa wak ken ta sopor sostené e kono. Dus esei ta un kos hopi peligroso, mi ta kere problemátiko pa Merka. Mesun storia riba Iran by the way, hè, einan ta pió. Danki Ben, awor aki nos ta nos bai invita Ben mas biaha pasobra loke e ta kontando ta algo hopi hopi importante. Pero mas dilanti nos ta bai wak y analisa e situacion cu ta pasando cerca di nos, pero gradiciendo economista Ben Marapen pa ta cu nos den nos mainta awe un bes mas. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa nos tin mas di nos invitadonan hunto cu nos. Awe no ta trata aki di unicamente un stacion di television, nos ta parti di comunidad. Wak nos y conecta cu nos riba social media y asina lo por ta parti di un conversacion cu lo haci un diferencia. Nos tin un compromiso pa trece noticia confiabel, deporte, entertainment y mucho mas. Sigui nos contenido riba YouTube, Facebook, Instagram y nos app. Keda pendiente di nos transmisionnan bibo riba social media. Corda cu bo opinion ta importante pa nos, p'esey laga nos conoce kico bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e contenido cu abo gusta. Comparti bo opinion y pensamento cu nos. Ban experiencia hunto e pulso di e nacion cu storianan cu lo touch bo curason. Televidente ta lansa un timeout kortico asina aki. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion ku bo merece na bo kas. Conecta ku nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Y nos ta back pa nos continua cu e programa. Hasta aki nos tine atrobe, nos a anuncia awor y Chibi ta cerca nos. Y bo mesa Bacanal ta den cas despues 6 aña e revista aki ta back den circulacion den su forma nobo, poco mas grandi, mas visibel. Y awe bo tin cu antes ta ta por nada, ok ya, cosnan bida ta subi, tur prijs ta subi, tur cos ta keda subi. Y nos tin cu pone mas placa den pa produci conan. GB, bon dia. Bon dia, Ivan. Bon bini den e programa. Danki pa invitacion. Nos ke papia un tiki riba esaki. Un tema cu nos ta bay touch, pero men hunto cu esaki ta responsabilidad. Un palabra hopi importante cu nos ke papia aki di dje. GB, bon dia. Bon dia, Ivan. Responsabilidad. Si, no, mi a haya un chance pa bin bek revista sorpresivamente. Februari cu mi ta ta presenta e buki. E buki nos tur sa dje esun grandi. By the way, e buki pa Carnaval 72, e carnaval aki, tin un special cu e ta en bes di 350 florin e ta 250 florin. Djis p'e temporada so. Djis p'e temporada aki. Ya caba mi cuminsa haya diferente pedida biña den mi bay take care di nan. E ta algo hopi bunita pa bo tin, bo sa. Hendenan cu a participa pa añas den carnaval, hendenan na banda, na con cu ta di publico, kere mi cu bo ta haña un caminda cu bo tabata riba dje. Y eseynan ta keda como recuerdonan hopi bunita y poco poco bo ta compilando e storia di nos carnaval. Hopi bia ora bo wak bo mes den dje si ta bo ta un pida mas yong. Bo mes ta spanta, wow! Asina ei? Si, si, si. Esey ta e buki. Biniendo bek riba e revista, presentando e buki na diferente compania, Mi ta sinta den februari ku hospital ku directeur Jacob Vroegop anto ku un otro juffrouw mas i ta presentando e buki. Anto atrobe era e pregunta bini ke parke revista. Anto mi a splika nan kiko ta e bottleneck dje revista pa mi bek kuné pa di promé mi no por partia por nada mas rònt. Mi tin ku bendé, kuantu mi ta bai print, unda mi ta bai pone pa benta etcetera etcetera. Anto e directeur di repente a bisa, Jaco Vroegop, di, si bo logra bin bek revista mi ta cumpra un pa cada un di mi trahadornan. Wow! Si, si. Anto e nan ta caminda mi capabel di responsabilidad. Awor mi tabata sa kico pa haci pa bin bek cune. Awor, si mi bisa mi mes, bo sa, no, pero ya caba, mi ke haci asi, pero mi ke asumi. Bo ta pone duda den bo mes, bo ta asumi cu bo no ta bay make, pero pakico presente? Corecto. E ora mi a, despues di carnaval di biaha mas sinta, hinca e revista den otro, traha un print out preto cu blanco, traha un afspraak bek cu nan y mustra nan. Nan mes a keda surprise con lihe mi a keda cla cu e revista. Mi a primintí ku mi ta launch e revista djesun di novèmber. Esei no a logra. Esei mi no a logra hasi. E revista ta kla na mei kaba i na yüni, yüli tur e advertisersnan òf e poko advertisersnan ku mi tabatin a traha nan artwork e tabata den revista. E revista tabata ful kla eigentlik, wardando riba un solo kos, riba schedule. Ok. E schedule. Pasobra e schedule ta e parti, ami ta bisa e e parti mas importante den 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 e revista. No, e ta un parti. E ta hopi importante pasobra hopi hende kier tine pa. Ademas, ademas di e schedule tin storia den dje, bo sa portretnan, e ta un documentacion di carnaval tur aña, pero pa e carnaval cu ta bay bin, esun actual, esun cu ta dilanti porta, e schedule ta e cosa mas importante. Ja. O aña pasá el a sali trempan. El a sali banda juni na einan. Ke men, mi a asumí, of mi a reken derop, ku e aña aki atrobe e lo sali trempan. I hospital di, no, nos ke un advertising banda, banda di, banda di schedule tambe. Ora nos ta wardando riba e schedule, anto mi tin ku wak riba Facebook ku e schedule no lo keda kla si no tin un ministeriële beschikking ku lo keda kla. Claro. Anto e nan ta kaminda mi ta bisa, mi ta bolbe ripití, no, e karakterístika mas fundamental di un hende ku iresponsabel ta ku e ta punta dede riba otronan pa su foutnan. Entende? Di ken e schedule e responsabilidat ta? No ta di bakanal. Ke men wardando riba schedule einan mi a yama hospital Dus tambe. bo a sinti bo personal ku bo ta responsabel di no a kumpli ku e bo palabrashon of? Wel, p'esei mi a yama, p'esei mi a yama e hendenan, p'esei mi a yama hospital tambe. Pasobra tabatin un lista ta sirkulá trempan ku e schedule ariba dje, pero e no ta, e no tabata E tabata un tentative, e no tabata esun vast. Awor mi por a pone esei den revista, anto si cosa cambia despues, e ta bay. E no tin, e no tin balor. Pior ke esei, e ta bay crea confusion. Ya. Ke no tin balor, ok. Pero e ta bay crea confusion, pasobra hendenan, hopi hende ta busca bacanal pa wak e P'esei schedule m'a dje. bisa un rato pasá ku e ta un kos hopi importante den e revista, pasobra hende kier wak kiko ta e aktividatnan tin awe òf e mañana, kiko ta bin, na unda, kuantor. Anto e ora m'a yama hospital, nos a papia, anto nan nos a yega na un akuerdo ku otro. Nan tabata di akuerdo ku mi ku si mi pone e tentative schedule den dje e ta bay crea hopi confusion den hendenan. P'esey nos a opta pa warda te ora schedule keda cla pa nos por a pone den revista y ora. Completo pa no tin noda ke ta robes. Di otro manera bo ta asumi un responsabilidad no di cosnan cu ta den bo man, cu ta den bo man. E ta depende con bo ta wak bo ta asumi bo responsabilidad. Y awor cu nan schedule ta den ya tin par di cos a cambia pero esey ta logico mane tumba cu tumberito nan a pone hunto pa cierto motibonan. Y mi ta comprende e motibonan aynan. Pero cu un schedule di carnaval di Aruba ta sali asina laat di un celebracion cultural mas grandi di Aruba anto e schedule ta sali laat djesun di november anto riba dje mi lesa riba Facebook cu Ya, nos mester a saca algo, ke men nos a saca esaki. Men e schedule cu a sali dia djesun tampoco no ta completamente corecto. Ya, ya, tin bia e ta e ta un evento hopi grandi, hopi cos ta pasa, no, di, mi no ta sali na defensa di niun hende, pero mi ta djis e persona ta trece e inquietudnan aki. Correcto. Pero ta yega momento cu di nan banda tambe, e tambe ta depende riba palabracion di otro hende of otro instancia pa yega na. Pues sí, e ta, berdad e ta, e ta depende of bo, ke men bo ta bisa si no tin un MB, no tin schedule. Okay. E no ta klop. Okay, ya. E no ta klop. Bo responsabilidad ta traha e schedule pa sali trempan, ku of sin MB. Den mi opinion. Ok. Bo tin algo grandi nos dilanti tambe? Sí. Esaki ta e schedule den calendar form. Ok. Ta corda den e revista tabatin un folder cu e schedule un banda anto e ruta otro banda. Awor esaki nos a haña chans pa bia kuné. Minister Wendrick Cecilia a tuma interes pa hasi uso di e plataforma di Carnaval por medio di Bacanal pa hiba un mensahe na pueblo. Anto ora mi a presentá e idea pa bin bek ku e schedule en roadmap, el a bai el a bai eens kuné. Esaki ta in the pipeline eigenlijk, un banda bo ta wak e schedule den kalendervorm y otro banda bo ta wak e rutanan di San Nicolas y Playa. Y esaki a bira mas importante di loke mi mes por a pensa. Pasobra mi a sinta cu CMO, Humphrey Tromp di CMO, anto el a mustra mi, nan tin contacto tur instancianan, anto el a mustra mi tur e postnan di polis, Loke ta importante tambe ta baño públiko. Sí, ta hopi importante. Hendenan ku ta partisipá den fakkeloptocht òf. Nan lo ta bon pa nan sa, no ta tur ora e baño ku ta transportá huntu ku nan. Ami ta gosa ora mi wak e bañonan mes ta bira sumamente moderno. Manera di hòtèl. Hòtèl, esun ku por afòrt esei Bi, pero tin grupo cu no por afford esey. Anto nan ta depende di bañonan publico y lo ta bon pa adelanta bo sa na unda nan ta. Corecto. Wel, si bo tin un mapa asina nan, bo sa precies na ki skina e baño publiconan ta, sea esunnan di DOW of esunnan di e compania priva. Esey ta un funcion practico di un mapa asina nan. E mapa ki nan a wordo hopi bon ricibi door di hendenan di CMO mes nan ta use y mi ta pura pa por prente pa caba pa nos parti e mapa esaki nan si ta gratis wordo parti gratis rond. Ok, ke men esaki tin cu sucede ainda Esaki tin cu sucede prome cu parada of prome cu ultimo. Si e ta wardando ariba un par di ami ta cla. Abo ta cla. Ami ta cla. Pero e ta wardando ariba un par di detayes ainda. No un MB si. Alblief? No MB, e algo E ta bon, e ta bon, e ta bon. E ta keda kla. E ta bon, Ivan. No, algo similar. No MB. Con tal, e ta wardando riba un par di detayes pa nos por mand'é bai print. Ami no por duna e opdracht pa print. E ta un inisiativa di Minister Wendrick Cecilia y ta minister, si no ta mi na mi discrecion, ta minister tin cu duna e opdracht pa print y ta minister tin cu duna Aruba Tourism Authority e opdracht pa traha un artwork cu ainda falta. Minor details si nos por mand'é bai print e ora. Pero ta hopi importante. Hopi importante. Chibi, bo mesa. Great ku bo tin tur esakinan i poko poko Carnaval ta drentando su drive poko poko mirando elekshon di di Reina ta tras di lomba, awor ta kuminsá ku e parti musikal, tumba, Tumberito, despues ta drenta tambe pa e parti di di soca, cu men poco poco e tur cosnan, e finalnan ta yega, caminda e actividadnan ta birando Bo sa ki mi ta goza di Carnaval, Ivan? E ambiente no ta muri, e ambiente, ambiente ta keda. Ora bo ta einan e actividad di Carnaval, e dianan kinan ta costa mi un tiki esfuerzo pa bay actividad den Carnaval pabia di situacion cu nos ta den na cas, pero Un e no bes bo ta inana, bo ta ripara e ambiente, e vibe, bo sa, e e ta algo unico. Na Aruba ta algo, ya, cada carnaval ta unico riba nan manera, Claro. pero e ambiente inana ta sin igual. Hopi bon. E vibe nan ta sin igual. Chibi, hopi hopi danki pa e parti aki. Contento bo ta un bia mas cu nos. Ainda falta, ke men lo bo ta bay tey Sigur, un di sigur. aki atrobe cu nos por combersa Ya. adelanto di tur esakinan. Thank you. Nos ta bay tuma un pausa y ora nos ta back, JW, George Winterdal ta akinan pasobra tin cos na caminda atrobe di su tremendo campañanan. Aki rato Xiomara ta conversando cu ne. Djis kita. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Y nos ta back pa nos continua cu nos ultimo conversacion awe ami hunto cu Xiomara. Pasobra meneer grandi ki mester di dos hende pa papia kuné. George Winterdal, George konta, konta di wapo. Bon dia, bon djabiana na Xiomara y tambe na Ivan. George, nos ta kontento ku awe bo ta ei pasobra atrobe bo ta akinan pa un bon kousa, un motibu ku bo ta bin pidi pueblo Aruba pa yuda bo. Atrobe semper ku bo hasi rekoudashon di fondo, nos ta di biaha ku George ta akinana pa un di su kampañanan ke ta rekouda fondo, semper e ta hasié pa yuda un hende. Konta mi poko, George. Si, bueno, aki nos hasi diferente. Nos a yuda un fundashon den su totalidat ku ta e kas kita Pasadia Brio di Solo. Anto nos tambe tin e cupcake di speransa atrobe, e cupcake di amor, di amistad, di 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 speransa ei, ku ta otro luna, dia diesdos i diestres di febrüari. Anto e aña aki manera mi a bisa kaba pa Fundashon Brio di Solo, Pasadia Brio di Solo, nos ta nota serka medio di desèmber. Anto nos a kombersá di un idea ku nan tin un par di aña ta hasi kaba ku nan Un clientenan special cu ta traha te. Anto, m'a purba algun di e tenan ey dushi, bo sa, hopi dushi. Hopi bon I e nan ta. idea ta, of nan nan deseo ta pa e aña aki nan crea nan tea house, nan cas di te, unda cu no solamente nan ta traha e te y bende, pero bo mag di bay banda, bo sa, bo ta purba un te, bo ta bebe un cuki, come un pida bolo. Anto esey ta e idea di e campaña e aña aki pa e Cupcake di Speransa, pa logra nan yega na nan cas di te. Ay, ta bunita. I atrobe, mi mes a purbe, na laga te bia pasá. Fantástiko. Ora ku e tabata manera un sorpresa, no? Ora ku bo habri e kaha chikito ei. Ma sa ke mi di, e ta tremendo hinka den otro. Bunita. Gewoon un saki te anto ku su label ta Pasadia Brio di Brio di Solo. Solo. Tremendo. Pero bunita presentashon anto Pabien. nan kier haya un luga mas amplio Ivan pa nan por hasi esaki y by the way esei tambe ta den e plan hunto ku Trampolin pa Trabou y tambe One of a Kind Cafe ku hunto nan ta duna mas hende oportunidad di traha. Claro, claro. Inclusion ta hopi importante Sigur, y no? mi ta contento cu e biaha bakis anan pa yuda nan. Sí, pasobra ora nan ta caminda nan ta splica di nan idea, di e concepto, anto mi di hey, what about e cupcake di speransa? Anto den e entrevista mi a bisa nan di biaha, nan a keda masha contento mes, pasobra e idea ta cu nan a puntra mas o menos kico nan tin mester, cuanto placa e proyecto aki ta sali, Anto pa nan pone riba pia nan mester di minimo 5000 florin. Anto mi di e no ta un proyecto imposibel pa boso pa por logra. Anto e ora mi di semper cu nos haci campaña aki esaki ta di djes un aña cu mi ta haci Cupcake di Speransa. Mi ta corda un evento cu a cuminsa den Caya Grandi dieseis februari cu doshen cupcake bo sta den caya bendiendo y esei a keda crece cada aña y nos ta contento di por mira e feedback cu nos ta haña tambe no solamente di e pueblo di Aruba pero tambe e feedback cu bo ta haña despues di esnan cu bo a yuda. No, por ehempel, mi tin ora cu nan sa di na Hulanda cu ketu bai ta manda mi mensahe, la crece ta bai scola y abao e ta studiando. Bo ta haña otro, bo sa cu nan mama tambe a bai Hulanda pa sigui cu e desaroyo di su criatura, ta message mi, Jeremiah dos aña pasa e mama ta manda mi mensahe constantemente con e crecemento di e muchanan ta bai. Anto esei ta yena bo ku alegria, bo sa di por mira ku no solamente ami, pasobra no ta mi so ta hasié, pero Aruba kompleto a yuda den e kaso aki pa por a yuda un mucha ku su salud. I awor aki nos ta bira nos muchanan spesial ku nan evento ku ta nan tea house, nan kas di te. I nos ta invita tur hende di biaha awor aki nan pa por kumpra cupcakes serka nos. E ta minimo di order ta un dozijn, ku ta sesenta florin. Anto bo mas bo mag di ora kuantu ku bo kere esei, nos ta deliver e papu na bo kas òf trabou. Na bo ta deliver tambe, pero na mester sea no bo bo hasi un dia promé, no? Bo tin un fecha, por ehèmpel, desde awe te ku ki dia nan por order. Bo sa Xiomara, nan nan ta order serka mi te dia dieskuater mes ainda, tin bolo, tin bolo, tin bolo. Tin ora nos tin, tin ora mi no tin mas, osea bo tin ku pidi trempan. Si mi tin, mi ke bende why not, nos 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 ta bende òf delivery. Pero nos ta, bo sa pidi awor aki nan pa kuminsá hasié pa mi por Sa cuanto mi tin cu bestel pasobra nos tin cu nan tin cu trahe, compania tin cu trahe, nan ta bisa mi no riba man si. Dus por esaki nan por trahe, anto e ora nos ta deliver na cas of na trabao, nan bisa mi nos mester pasa busque tambe por. E ta leuk pa companianan grandi y chikito duna nan empleadonan ta dilanti, para dilanti dia di Valentine's Day cu ta net un dia prome, anto bo ta duna esaki como amistad y amor, pero danki tambe na bo coleganan. E ta un forma bunita, ke men bo busca order un dozijn, Ivan, Bo ta yudando pasa dia bria di solo y bo ta haciendo dobbel cos bunita. Bo ta dunando persona cu bo ta duni danki, e cupcake, y bo ta yudando pasa dia bria di solo. Esey pa mi ta e cos di mas bunita pa celebra dia di amistad y amor. Amor no solamente di pareha, di amistad, pero amor por bin pa bo prohimo, pa bo sa pa yuda bo prohimo. Esey tambe ta amor pa bida. Sigur, sigur. Sigur. Y bo sa nos ta e compania ta bisa bo sa, nos kier order por ta shen, pero binti nos kier bo duna na na diferente, na un cas hogar. Tambe nos ta haci. Na nomber di, por ehempel Telearuba, nos ta entrega tanto na tanto, tanto na eynan. Esey ta Bo sa ta bunita. great, sigur. E bes cu bo ta hib'el pa, pa, por ehempel, bo ta trece pa nos parti'el, abo mes ta bay, bo ta bisa di parti Xiomara pa nan. Exacto, Pero bo ta bay delivery. Si, nos Y ta e delivery. delivery tambe ta gratis, corecto? Gratis, gratis. Si, si, si. George, personalmente, kiko esaki ta nifiká pa bo? Hopi trabou, pero Cabe un duda. alegria inmenso, un alegria inmenso, Ivan, di por mira, bo sa ora ku bo yega bo objetivo, i danki Dios semper ku nos a hasi un evento, nos a logra, anto di afwak di e kara di e hende grandi mes, bolo, ken manda e pa mi? Ah, great, bo sa, of e muchanan tambe un regalo spesial, pero mas ora bo ta hasi entrega di e chèk aki of e plaka na E famia ku bo a logra, anto nan kara ta gewoon bisa bo tur kos. Bo sa, mucha ta gewoon keda wak bo ku alegria, nan bisa bo, nan sa kon pa bisa bo danki, anto mi ta kere esei ta e parti mas bunita, bo sa. Bo ta keda kansa di trabou, pasobra e Esei ta e dia regalo ei, di mas bunita. si, mi no ta drumi, mane djesun, djesdos, mi ta henter mardugá, ke a pidi tantu, ke kuminsá empaketá Pa tur hende sakunan, tin tur ankora kos. entrega nan. Si, drivernan ta yega trempan, ocho ora mi ta sali kaba bai parti, pasobra nos ta purba di tòg partinan mainta, pero ocho dosor, Pa tur hende por haña nan mas trempa, mas fresco posibel. Anto esei. Unda nan por yama, George? Serka mi, 561 6151, masha fácil. 561 6151, via Facebook tambe por, via bo ta manda mi un message. Bo por message mi anytime, por ta mi ta kontestá di biaha, pero mi ta kontestá bo si ku bo order a drenta, ki dia bo kere, òf djaweps djesdos, òf djabièrnè djestres. Tin ku kere tambe djasabra djeskuatro, tambe ta posibel. Awor, George, si nos logra e suma di 5000 i mas, ta mas alegria ta pa Claro, claro, claro. Nan base ta 5000. Dus nos ta, nos ta aim pa nos yega einan. Mas nos bende, mas nos ta yega, mas nos duna nan, mas linan keda kla tambe. Claro, i Sí, sí, atrobe, bunita proyecto. i atrobe esaki ta algo pa por regala tur, tur edad. E Ta ken ta gusta pida bolo. Oh, anto dushi tambe traha, por Sí, cierto, no? sigur, sigur. Bo tin un persona special ta traha esaki nan pa bo, Nos no? ta, nos ta traha cu diferente compania. Aki nos ta escoge Bright Bakery pa haci nan pa nos. Wow, anto e bolo nan ke Ivan, prepara e dozijn pa nos, Ivan. Pa haci e regalo di amistad y amor na nos. Sigur, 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 Pero sigur. atrobe bo ta, bo ta di awoki cu boso nan ta wak, George ke nan sinta, Despues ke kaba kina nan por kumsa yama hasi nan pedido no. Sigur, bo ta wak e flyer riba pantaya ora kina bo por yama, esei ta e cupcake ku tin e e bo sa e halanan di speransa, Ay leuk. dus nos mi ta kere mi ta kòrda esei esei ta un Michel Maria krea e logo ei pa nos di e cupcake aki, anto nos invitashon sigur pa bo kumpra bo cupcake, hopi famia ta kumpr'é hopi negoshi ta kumpr'é i tin ta bisa bo sa no mi ke kon yuda nan por nan ta kon kumpra i bo ta bisa bo hib'é pa Casa Cuna òf pa Imeldahof. Of a hende grandi tambe ta posibel. Y si bo ta bisa bo sa, mi no kier pero toch mi kier por ta cu 50 florin, 100 florin, e cuenta di banco tambe bo por haci semper cerca nos y bo sa cu bo placa ta bay pa yuda den comunidad. Sigur, sigur. E ta un bunita proyecto cu bo ta haci tur aña. Tur aña. No ta por nada. Cuanto? Djesun? Djesun aña, esaki ta djesun aña. No ta por nada cu djesun aña largo bo ta haci esaki. Si, si, si. Cu sigur, sigur e duna bo e bida y salud pa bo Mester Sigui dilanti, sí, sí, sigui dilanti ku e bunito proyekto. Thank you, thank I you. pa e, pa e, e, e tema òf pa e instansia eskohí meresidamente. Na su lugá. Sí, sí, sí. Un bon, bon instansia. Pa nan haya sigur. nan lugá pa nan traha mas te. Claro, Pa yuda claro. nan. Bo sa kada, kada hende speshal, persona speshal ku ta trahando e te. N'e momentonan aki mes ku nan ta wak nos by the way nan no ta pèrdè niun nos maita, m'a bisa mi. Kada un di nan bo ta mustra ku bo ta duna nan oportunidat. Nan kier oportunidat, nan ke mustra ku nan por. Esei ta parti di inklushon ku nos Aruba ta papia di djele. Anto bo sa kon kontento bo ta hasi e persona speshal ei? Dor ku e por haya un wèrkplats, nan por bira mas grandi, mas hende speshal Ivan por traha e tenan i nan por Por ehèmpel, distribuí esaki na diferente kompanianan, na One of a Kind mes bo ta haya tambe, pero e ta bunita paso nan ta sinti nan ta parti di komunidat. Anto esei George a hasi dor di yuda nan pa mas e ora hende speshal por traha den e wèrkplasnan kinan. Sigur, sigur. I e ta te di oregano, no? E ta diferente, bo sa? Tin Diferente, tin. Rohil, bo ta haya Sí. diferente. Anto, pasobra ta great si nos ta kumpra hopi te akinan na Aruba, Why not un dia den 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 supermercado haña te tambe di nos muchanan special. Exacto. Di con no Claro. afó, por ehemplo, ban cuminsa na Corsou, Boneiru, den Caribe, y poco a poco Sigur. amplia, amplia esaki, no por. Nos Danki, tin talento George. suficiente na Aruba aki. Oh yes, Tremendo, danki George, tremendo. nos ta Hopi, hopi aprecia nice mes e hopi trabou. Y mes. por cierto, Xiomara, a ofrece eh, brio pasadia, brio di solo, e matera primia cu nan ta haci te cune, no? E oregano. Ah. Ok. Mi tene na boshi. Super. Na boshi, mi a bisa, Bo ta yega, regala bin, mi a regala, mi bisa, bin piki. Super, super great, super Nos tene great. sigur, sigur. Tremendo. Hopi, hopi great. Hopi nice, Danki, George. Thank you, danki. Hopi Bon danki. fin di semana di carnaval. Bo mester semper mi ta bisa tur hende bai poco poco riba carreteranan di Aruba y enjoy carnaval sanamente. Oh yes. Tremendo, tremendo. Bon, danki. Bueno, cu esaki nos ta yega na e parti final di otro edicion di Nos Mainta. Xiomara, hopi danki. Un dushi fin di siman. Pa bo Ta bo tambe. tambe, George, na tur nos Thank you. coleganan akinan tambe. Produccion completo. Un bon fin di siman y nos ta topa cu poder di Dios otro Djaluna. siman, djaluna, cu otro edicion di Nos Mainta. Pasa bon. Cos bon.